Ҳара иахьа Ҳарманҭыԥи ақыҭаҿы ҳауп. Ҳарманҭыԥи ақыҭа аԥсышәала Аԥшахәы ҳәа иашьҭоуп. Шамба Орҳан иашҭаҿы ҳаҟоуп. Аусура ҳалагеит Черкез ТВ, 34 амикрофон ауп иску саргьы. Дара ацхыраара ҳарҭоит. Шамба Орҳан иҩнашҭаҿы иахьа ишәыдаҳгало ақыҭа аҭоурых абрантәи ҳалагоит. Ҳарманҭыԥи ақыҭа рацәак идуум қыҭоуп, 80 ҭӡы рҟынӡа аԥсуаа нхоит. Ирҳәоит уаҟа абзыԥқәа, абжьыуаа, аҳҷыԥсаа илаԥсоуп ҳәа. Гәыԥны рҽеидкыланы раԥхьа Аԥсныҟа иаақәаз ирыԥхьагылаз дыруаӡәкын зашҭаҿ ҳаҟоу Орҳан Ашамба. Ари ақыҭа датәын урҭ ирыцыз Џьергини Ильҳан. Уи ақыҭаҿоуп иахьиз раԥхьа анхара Аԥсныҟа ихынҳәыз Кәыџба Џьызмеии Кәыџба Неџьмеии. Раԥхьатәи агәыԥ Аԥсныҟа ианаауаз дрыцын Орҳан Шамба ихатә ҩыза инаԥҳа Севим. Уи 1977 шықәсазы акәын. Усҟан лара 44 шықәса лхыҵуан, уажә илхыҵуеит 90 шықәса. Аԥхьа иара дцан дааит. Аԥхьа иара ахацәа рыла, Абгымба Џьенгиз, ҳахла Зерин лабхәа, уи даан, Гындеи Ешьреф ҳәа абас еизганы, Орҳан дырхагыланы днеин дааит. Амхьа. Ахацәа мацара, ихы иԥсуа иаҟан. Орҳан Шамба ҳәа уахь ҳәа иӡбахә ммаҳаӡеи ҳәа. Уа уҳәеип убрахь даа. Иԥсы шҭоу убра дцаны убра дышьҭалар иҭахын. Аԥсны анышә иҭахын. Егьи Бигәаа Омар ҳәа даан. Уи уахь иҭоурых ауп ама. Бигәаа Омар иан дшамҳан. Бигәаа Омар аҟынтәы ари дачачит. Орҳан дачачын, ихы иԥсы уахь даан. Егьи уахь дцо даауа дшыҟаз акәымкәа, игәы бааԥсымхаргьы, бәелқьи са сымнеир, бәелқьи скажьны днеиуан уахь. Уиҟара иԥсы уахь иаан. Нас шәара шәцара шԥаалеи? Нас раԥхьа ахацәа Уи ашьҭахь аҩынтә рзаҳаны, амхьа ахацәа рыла дцаны дааит, аҩынтә рзаҳаны аҳәсақәагьы згуа днеиҳа, иҩызцәа ус рҳәеит: уара уԥҳәыс дугар, ҳаргьы ҳаҳәсақәа ҳгуеит, уԥҳәыс думгар, ҳаҳәсақәагьы ззым. Иара иԥҳәыс дымгаӡакәа, ҳара ҳазцозеи ҳәа рҳәоит ҳаҳәсақәа ҳәаны, рхацәа ус анырҳәа, бара, иҳәеит, Аԥсны бызгоит, иҳәеит. Исусузеи Аԥсны сицангыл? Избан? Ҳаи, иныс, исусузеи нас, ҳа? Ибусузеи, иаҳа зегьы ҳхаазуан. Уара уоуп уахьеиҿынҵәа, уара уца, сҳәеит. Ас аӡә даазгар бара баҟа. Уара дааугар саргьы аӡә даазгап, сҳәеит. Ҳаилахәмарит нас. Уи ашьҭахь саби, саб иашьцәа хҩыкымзи, русҟан имааиӡеит, са симаны Аԥсны дахьцоз. Акгьы рыздырӡом иаҟоу егьу. Ак сыхьыр ҳәа ишәан, ус ишаҟаз акәымкәаны, асуна заҳаны, урҭгьы азы рызхын, ирҭахӡамкәаны амсаада сырҭын, симан дцеит аҳәсақәа. Бигәаа-ԥҳа Маазиз ҳәа даан, уи Атамба Ирфан Ԥельван, уи иԥҳәыс Аигыԥҳа Бирсан, сара инаԥҳа Савим, уаҳа иалазҵаауазеи? Аҳәсақәа ҳцеит. Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа рҽеидкыланы Аԥсныҟа раара усҟантәи аамҭақәа рзы даара ихҭыс дуны иҟалеит. Шықәсы рацәала еибамбоз аԥсуаа анеиқәшәа, ргәырӷьара ҳәаак амамызт, нцәахәқәак реиԥш акәын ишрыхәаԥшуаз иааз. Аԥсуаа аҳәсақәа аучақ ҳанақәҵала акы, уаантәи ҳардыруа џьыршьон. Ари арахь аҭырқәцәа акасқәа рхаҵаны, ашьалуар ҳаҵәа ҵысуа, ус ирышьаҵаны, ус иаҳзыԥшызаарын. Егьи ҳара, сара заҭано, ҳич сыҽхазымҩыцит. Ҳич, сабгьы хәыҷык дыхәаџьымаџьын, аха сыҽхазымҩыцит. Сыԥҳацәагьы рыҽхарымҩыцит. Ари ақыҭа аҟны санааи, сыда аӡәы ихы хтны даҟаӡамызт. Егьырҭ зегьы рхы хиазма ара шәанааи? Аҭацацәа зегьы акы сышьа иқәыршәны, егьи, Ани уажәы Неждеҭ ианакәым, Неждеҭ иан Акасыш лхаҵа, ҭаца ҿыц убас. Ачарақәа рҟны аҭацацәа, аҭаца дырбарц ианааилак, акалҭ иагәӡуан, шәа шәахь иаазма уи? Аҭаца амхьын лкалҭ иагәӡын, нас напы иагәӡаны, наҟ дыгәдыргыло, ус дынарықәаан. Сара санхәа дхәаџьан, аха сара сыҷкәын ауаа дрылоуп, ауаа дрылҵуеит, лҳәеит. Баха мҩа ианкысым, лҳәеит. Сыҷкәын иааиҭаху ҟаҵа, лҳәеит. Саргьы заҭан сзышьҭаз иакәын. Ара сихәашаар чарак аан, сҭаца ҿыцуп. Сцеит, хырқашәақәак асҟәаҟә иқәыршәуп. Мендил ашьарԥ рҳәоит, асгьы акгьы сзырымҳәаат, иааицарц, нас ас иаасхасҵеит. Ачарааны сцеит. Шааз акәымкәаны, Сҭамбулынтәи ҳәсақәак рацәа, Орҳан дықәԥаҩымзи, хәыҷыкгьы деиқәшәашәа, дԥшӡашәа дырзааиуан. Ари иеилаҳауаз, бзиа дызбозқәа хҩык аҳәсақәа ачараҟны иааит. Исазҵаан, сышьҭахь игылоуп, избаӡом. Ас сышыԥшуаз акәымкәа, исазҵаан, ари лоуп анырҳәа, дышсыхәаԥшыз, ари Акасыш ас исхасымҵази? Дыԥшӡоуп, аха, рҳәеит, сызҵаҳан. Лоура уиаҟара иаҟаӡам, Орҳан Шамба даҳа дауп, рҳәеит. Ақыҭа рахь дшеиуоу беллуп, ашаҳар ахь дшеиуоу. Сара ашаҳар аҟынтәи сааиӡатәан. Акы сылхуп, рҳәеит. Ани исаҳаит сара ҭырқәшәала. Ашьшьыҳәа илбаазган, ас иааҿысҳәан. Сара, ҳич ҳара ҳашҭа ааны, ҳҭацацәа иаанагазгьы хырмиаӡеит. Уи ашьҭахь зегьы рхы хартит. Уи Аԥсны ҳаннеи, ҳара ҳцаанӡа ԥхьаҟа Бигәаа Роман дмаахьази, даахьан ара. Ара ачара ду изыҟаҵаны ду иаадан. Усҟан асахьақәа, аҭыграқәа уиаҟара иаҟаӡамызт. Ачара ду изыҟаҳҵеит Бигәаа Роман. Ҳаргьы араантәи уа ҳанца, уиоуп бзызҵаауа, Дима. Ҳанаалба, ԥаса ибасҳәази, акасышьқәа ҳхыҵаны, ашьалуар ҳашьаҵаны ҳарԥыло џьыршьуан. Уҽак ҳанаақәҵа, ҳахқәа хтын. Анаасура, Бирсиан, Ирфан Аҭан иԥҳәыс, уигьы ихылтит, иҳацыз зегьы, зегьы, урҭгьы хыртын. Бигәаа ԥҳа мааӡац, хәыҷык лхакы нықәыршәны акәымзар, иоуп. Тәанаԥҳа Мелиҳаҳа. Уаантәи лҽылдырыртә даныҟалаз даахьан арахь. Дызымцакәа арахь даҟан. Тәанаԥҳа Мелиҳа. Убри акасы хәыҷык лхан. Егьырҭ зегьы ҳхы хтын. Даннеи, леишьа Тамба дылзыԥшын. Ақьлоҭ панталон ишьаҵаны. Уи дылзыԥшын, уа дылбааны дылԥыларц. Еи, ари леибагәы деибгылт, аха длаҵәуоит, иаҵәуоит, длаҵәуоит, иаҵәуоит. Ҳашиашаз Бигәаа Роман иҩныҟны ҳцан, уа акраҳфеит, акраҳжәит, уи ашьҭахьгьы ҳашьҭаларҭа ҳҭыԥқәа Берлин аотель аҟны реиҳа ихыбзиаз ҳаан, ҳаанхеит. Ҳара уажәы Ҳарманҭыԥи ақыҭа иахьалаго аҭыԥ аҿы ҳаҟоуп, Аҭеиԥацәа рашҭаҿы ҳаҟоуп. Араҟа инхоит, арахьтәи аганахьала Ачаа нхоит, арахь Жьиаа нхоит, анахь Аргәынаа нхоит, арахь Сихәашьаа нхоит. Абас аԥсуа жәлақәа нхоит ара ҳара ҳахьыҟоу ақыҭаҿы иахьа. Ҳарманҭыԥи ақыҭа иаб Шамба Орҳан ихәышҭаараҿы забацәа ргәараҭа змырӡуа Шамба Ҭанџьу иаҳзеиҭеиҳәеит хаҭала дара Ашамбақәа рышьҭра атәы. Ара Шамаа, абра ҳаанда Сақаниа, Ҭырқәтәыла иааӡам уаҳа, аҭӡақәа, Агәмаа, Жьиаа, Ҳагаа, Ҳаразиаа, Арзиаа, агьыра Муҟаа. Ҳара ҳабацәа, ҳара Шамаа рзын, абри аҭӡы азын сҳәап. Ҳара Шьамы Осман аҭоурых ҽынгьы, ани, Лыхны ачуажәара аазҵаз, ҳабду рабдуцәа реибоуп. Усоума? Evet. Ҳара уи аамҭа ҳаауеит. Ҳара Иашьырантәи Булгариа, Варна ҳақәҵеит. Амшын Еиқәа асны. Уаагьы 10 сана ҳаанхеит. Ус аума? Уахьынтәи ари Кефкен изырҳәо. Уа ҳааит, Бабалы ақыҭа, нас Караач ақыҭа ҳаҿын, уа ҳаанхеит. Уа ашьы зырҳәома, ачумызаҩрантәи иԥсуа ианалага, арахь ихәҷеит, Ҳарманҭа ҳааит. Иашьыра ус, саб ус иҳәеит, иашьыра ҳара ҳақәшәаз уа абыржәы Хьыбаа ахьеибашьуа тәоуп. Саб Ашамба Орҳан Аԥсны маҷк рықәра иеиуа иаақәа дырдыруан бзианы. Саб Шамы Орҳан, уи иаб Шамы Расим, Расим иаб Исмаил, Исмаил иаб Ислам, Шамы Ислам. Шамы Ислами Османи уа ирдыруа еишьцәоуп. Еишьцәан, ус аума урҭ? Уаҳа Шамаа банхо ара Ҭырқәтәыла? Ҭырқәтәыла ара Кәызлықә қыҭа ауп, Кәызлықә ҳәа ирҳәо. Казанџьы ҳәа џьара иоуп, Дариа иоуп. Шамаа уиҟара иҳарацәаӡам. Ҳарманҭыԥ инхо аԥсуаа раԥхьа арантәи ианыхдырҵәаз, иаразнак уажә иахьыҟоу инанамгаӡеит. Уи инеиаанӡа ирхыргаз рацәоуп, раԥхьа Болгариаҟа иагеит, насоуп Ҳарманҭыԥ ианнанага. Булгаристан, Варна, Аԥсныла инааз рызегьы ара ишиашоу имааӡеит. Уахь ицақәазаалеит. Нас ашьҭахьгьы арахь игьежьын, Караач иааит, Кефкен иааит. Нас абри ақыҭа раԥхьаӡа изыргылақәаз рыжәлақәа Агәмаа, Аха, уаҳа иаҳдыруа, иаҳаҳазқәа. Нас 20-30 иаан ара ирбан, иргәаԥхан, нас егьырҭ ажәлақәагьы ирышьҭаланы ара иааит. Ачаа ракәӡами ақыҭа зыргыла? Ус рҳәоит, аха уи иҵабыргӡам. Аха ауп, Агәмаа ауп. Уи, аиеи, аха зегь акоуп, ақыҭақәа анеиҿыркаауаз, абри иаамысҭаз ажәлақәа иаҳа раԥхьа игылан, ус акәӡами? Ус рҳәоит, аха уи ақыҭақәа зегьы ус акәӡам. Зышьҭахь зыҩнқәа ццышәтәны ихдырҵәоз аԥсуаа иҟан иахьдәықәырҵоз аҭыԥқәа рҟынӡа изымнеиуазгьы. Аҭоурых аҿы идыру хҭысуп аӷбақәа амшын агәаҿы иҭарцәны ишыгьежьуаз. Нас амҩан ҳаԥхьоит, ҳабдуцәа, ҳанацәа ирҳәо, амшын еиқәантәи ицоз, аӷбантәи иԥсызқәа, иалаӡызқәа ирашьоуп, урҭ уи ала ҳааӡеит. Ус рҳәон. Кефкентәи иҭыҵит. Там џьара унцалак, џьабаа иубоит, аха усҟан арагьы аибашьраан, Ҭырқәтәылагьы амҩасра бааԥсын. Ҳаргьы ус урҭ рыла ҳааӡеит, абыржәанӡа ҳааит. Саб ишьҭа Калдахәара, сан лышьҭагьы Кадыр иқыҭа. Кадыр ҳәа аӡә даҟазаарын, Лакр ижәланы. Амхьа данааи, амхьа иааиз ихьӡ ахарҵоит. Амхьа уи данааи, Кадыр иқыҭа данаа, Кадыр ихьӡын уахьынтәи исаҳахьоу. Кадыр иқыҭа рҳәеит. Сан лышьҭахьгьы Таҳир ихьӡын, Калдахәарантәи дахьнеиз, Аԥсынтәи Калдахәарантәи уа данааи, Калдахәара ахарҵеит. Кадыр иқыҭа Лакр Кадыр даан дахьтәаз иахьӡу. Калдахәарагьы Таҳир иԥа. Таҳир Калдахәара ахарҵеит, исаҳаз, издыруа. Сара сабду даара, изларҳәо ала, даара ддуны даануп издыруа. Ус дхәыҷыҵәҟьаны дмааӡеит. Ихала дааны здыруа. Аха иашьцәагьы аҟан. Иашьцәа иара ишьҭахь иаама сыздырӡом. Иашьцәа аҟан. Ихьӡыз иара уи шәабду Баз-, Сабду База Осман ихьӡын. База Осман. Иахьагьы Мсыгәда лыхьӡын. Амшын ала иқәланы иааны аӡы иҭаҳаз дҟалеит, имҭаҳаз дҟалеит, ани. Енаԥҳа, сара саб хиашьцәа. Саб иашьеиҳабцәа аӡәы Қәычқә ихьӡын ԥсышәала, аӡәгьы Фараҭ ихьӡын, аӡәгьы Фаҳри, са саб аиҵбы. Рыхшьагьы даан Суриа ҳәа, уи дыԥсит аарла ҳәа дыздыруан. Саб раахҩашьцәа, Аллаҳа шықәыр, рыҷкәынцәа, рҭоурынцәа, ани ҳабацәа ԥсит, аха ихы-иҵегь иоуп иныԥҳа. Аԥсны ныжьны ихымҵәарада ԥсыхәа зырмоуз азҵаара аҭак аҟаҵара бзиа ирымбо иреиуоуп Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа. Рыхҵәара мзызс иамаз иааркьаҿноуп ишеиҭарҳәогьы, избанзар уи иацыз ахьаа иахьанӡагь еиқәымтәац ргәаҵаҿ. Дышәыза, нас абри ҳара иаҳдыруа, урҭ иалашәажәоз, абри Османлы аҳәынҭқарра, нас уа Аԥсны, урҭ ацхыраара иаҳҵауеит ҳәа, Кавказаа, нас ишәдыруеит, уа аизара аарҵеит, нас ашьҭахь иаруаа ишьҭит, аибашьра иалалеит урҭгьы. Аха аибашьра, нас ҳаҭқәагьы уи идгылеит, Османлы идгылеит. Уи шәидгылеит ҳәа аибашьра наԥҵәа, уа идгылақәаз арахь иааишьҭыразы ҳәа Османлы ус иаалеит, Османлы иаанда идгылаз аурыс иааишьҭит. Ииҭаху аалар иҭаххеит, абас ари нахыс иҳәеит, ас шәаанхауеит, ишәҭахымзар шәца иҳәан, урҭгьы арахь аара ирҭаххан, Османлы ишьҭаланы иааит. Аурыс, ари аҭырқәа еибашьра, нас ҳаргьы усҟан аҭырқәа иаанда ҳаан, аибашьроуп. Ҳарманҭыԥи ҳара ҳаныҟаз ԥхынран азы зыҩнқәа рҿы иҟаз аԥсуаа рацәаҩын, аха ахьшәашәара анааигәахалак, насгьы аҵараиурҭақәа аусура ианалагалак, ақыҭаҿы ауаа еиҳа имаҷхоит, реиҳараҩык ақалақьқәа рахь иахьцо аҟынтә. Аҿарацәа нас ақыҭаҿы иаанхару, шәара шәгәы ишԥаанаго? Уи анцәа идырп, аха ақыҭаҿы иаанхо, иара иаԥхьоз ирҭахӡам уи аҟара. Нас уа даҽакы ирбоит, даҽакы ирбоит, ани модернизациа ирҳәо уи ирбоит. Нас Авропа, Германиа, Исвисра, Америка ицар иҭахуп. Урҭ рҭахуп, аԥсҭазаара усоуп. Нас уажәраанӡа, нас, ара шәара шәаԥсуаны шәаанхеит, ԥсуа қыҭоуп ари, ушьҭарнахыс ирзеиқәырхару аҿар шәара? Уи даара иуадаҩуп. Аҵабырг аҳҳәап. Шәышԥазхәыцуеи, нас, уи аиқәырхара, аԥсуа қыҭақәа иаԥсуан иаанханда зегьы иҳәаны, шәара уи шәазхәыцуама? Раԥхьа ҳадгьылқәа иҳамҭеироуп. Уи ачумызара Аԥсныгьы иауп ҳәа. Сара ирацәаны сцаны сааит, издырқәогьы ирацәоуп. Аха арагьы ҳачумызара уиоуп. Адгьылқәа иаҳҭиуеит, аҩнқәа иаҳҭиуеит, нас удгьыл анцалак, уҩны анцалак, ақыҭа имаҷхоит. Маҷк сгәы уи ала, уиҟара. Усоуп, аха, нас, иааидкыланы ара инхо аԥсуаа уи иазымхәыцӡои, ҳара ҳаиқәхар? Ихәыцуеит, ихәыцуеит, аха аԥсҭазаара усоуп. Ҳаргьы ҳанапанта иаауа рыла ҳаҿуп, аха иабанӡацо, уи ҳаздырӡом. Ҳақыҭа, аԥсуа қыҭақәа зегьы усоуп. Иҭыҵны ицоит, ақалақь рҿы иалӡааны ицоит. Иалаӡра иаҿуп рызегьы. Ацәгьа-абзиақәа раан шәеибабома, иаауама арахь? Аио, ара иахьа ҳабзиоуп иҳәоуп. Ацәгьара азын, абзиара азын џьара ҳаауеит. Шьарбалиа абна ишәбоит, ақыҭа аҵыхәан. Шьарбалиа, нас, аиҳабацәа аԥсы рымаҭацәа ирзаанхан, уи рымаҭацәагьы ара имтәаӡеит, нас аҭырқәа ирҭеит. Уи аҭырқәшәа, ҭырқәаӡам, ари арнауҭаа рымҳәои, убырҭ дреиуоуп уи аҩны аазхәаз. Убыс иаалеит. Иҭыҵны ицақәазгьы аалеит. Џьардониа Илҳанда, нас иҭацацәа Аԥсны иеиуоуп. Урҭ рыҩны ара иаан, нас иҭыҵит, Адаԥазар ицеит, ақалақь аан. Уаагьы нас ашьҭахь иԥацәа ара рҭахын, ара аҩны аарҵеит, уажәы ара иоуп. Ус, арахь, ақыҭахь, раԥхьа иқәҵны ақалақь ахь ицаны, нас игьежьуа ыҟоума? Игьежьуа Џьардониа роуп уажәы игьежьыз. Уи Шамаа ҭаацәак аан, урҭгьы ақалақь ахь ицан, раб ирзаанижьыз адгьылқәа ара рыман. Иаан, уажәы аҩны бзиа аарҵеит, ақьҩа ишәналалоуа армараан иоуп. Ус, нас, ишеилыскааз ала, иҭацәу аҩнқәа ыҟаӡам, аԥсуаа рыҩнқәа рҿы зегьы инхоит ауаа уажәы. Аиау, аиау. Аҭаацәақәа зегьы ҩнан итәоуп. Ҳарманҭыԥиаагь уаанӡа уа инхо аԥсуаа зегь реиԥш ақыҭанхамҩала акәын рхы шныҟәыргоз, изланхоз. Аарыхра, арахә ааӡара, ашәыр ааӡара уҳәа рыла. Аха аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы ақыҭанхамҩатә усқәа знапы рылаку еиҳа-еиҳа имаҷхо иалагеит. Ара анхаҩы қыҭоуп. Раԥхьа ҳанхон, адгьылқәа ҳаман. Аха абыржәы ҳақыҭа адгьыл абжьҳара ауаа даҽа аҭымкәа иаархәеит. Исҭамбулнтәи иаауеит, арантәи иаауеит, абжьҳара ицеит. Нас ҿыц иахьӡауагьы ари анхаҩыра бзиа ирбаӡом. Иаԥхьоит, иаԥхьаз ицоит, даҽакы аусқәа иалагоит. Абыржәанӡа ус ҳааит, анхаҩырала ҳааит, аха абыржәы ақалақь ҳадҳәалеит ара. Зегьы емеклиуп, иаԥхьеит зегьы. Иамԥхьаз дмаҷуп. Зегьы аԥхьеит. Адгьылқәа рымами, нас адгьылқәа усҟан ирацәаны ишьҭан. Нас уажәы ҳара ҳадгьылқәа, атрактор ҳамоуп излацәыӷәӷәа. Уи ала аԥанџьар ашьақьар злырхуа, аџьықәреи, ача, амхқәа рҟны илаҵаны, иаарыхны, аҽагагьы аӡәгьы иакӡам қьа. Уажәы абра сахьыԥшуа, ҳашьҭахь избоит ауҭра, шәара иҟашәҵама? Аиау, уи ауҭра са иаасҵеит. Уа иҟашәҵеи, илашәҵақәеи? Уа аҟәыд ласҵеит, аџьымшьы ласҵеит, ахәыла еиқәаҵәа ласҵеит, аҵыбра илоуп, аҵыбрагьы. Ахәыл иалышәхуеи шәара? Ахәыл, нас, арҵәы арымҵуеи, арҵәы аарҵуеит, нас, ахәылчаԥа аарҵуеит. Уи амзар абысҭа ҳзыфаӡом. Усоума, ахәылчаԥа бзиа ижәбома? Иау, даара. Аҵыбра изышәҭақәои? Аҵыбра, нас, ари ҳалыжә аарҵуеит, уи еиԥшны абри ача иалырхуа, poğaça, ҭырқәшәала poğaça ахьӡума, аҳалыжә иаларҵоит. Аиау, аиау, урҭқәа алырхуеит. Аџьыка шәхәо? Аџьыка, апырпылџьыка, апырпылгьы лаҳҵауеит, апырпылгьы иҳазхо ҳамоуп. Уа аԥсуа пырпылуп, нас, Аԥснынтәи иааз, ашьаҭа уантәи иааит. Ҳарманҭыԥ инхо аԥсуаа ҳахьрацәажәоз акгьы азы рхы иахашшаауамызт, рқыҭа шәаԥыџьаԥла иҭалаҳауп, нхара-нҵырала еиқәшәоуп, аха аԥсшәа ахархәара еиҳа-еиҳа иԥсыҽхоит, убри даара ргәы иҵхоит даргьы. Гәахс ҳамоу ҳабызшәа ирзыӡӡом. Уи бааԥсыроуп. Ҳара ҳанԥслак ашьҭахь ара ԥсышәа ицәажәауа даанхаӡом, ас ицауазар. Уи азы абри акультур ахеидкыларақәа ус аус рбо иалагеит. Урҭ ирзеиқәырхару шәгәы ишԥаанаго? Уажәы нас амаҵ аҭахуп, уи агәыӷра ҳамоуп, нас, уи, убри саргьы нас ишәдыруеит, Анкара ахеидкылара реиҳабыс саалеит, уаагьы ҳабз иазкны уа аус зуит. Даара арҵаҩыкгьы даҳаман, Кьацәыԥҳа Ендар ҳәа, уигьы даара даҳацхраан. Уа изҵақәаз аалеит, аха имаҷуп. Аԥсуа қыҭақәа еиқәхарц азыҳәан, урҭ адернеққәа рыда уаҳа иҟашәҵои, Арсуа? Адернеққәа рзы уажәы ари ҳқыҭа аниоу, ауаа зегьы уа ахеидкылараан рыҽыҩны иаҟоуп, ирыхиоуп. Аизарақәа раан иаауеит, ацәажәарақәагьы аарҵуеит, ҳабз имыӡаразы ҳәа аус рбар рҭахуп, аха уи мариаӡам, аамҭа аҭахуп. Аԥсны, нас, уантәла арҵаҩцәа иаароуп ара, уажәы ари, нас, акультур, ахеидкылара акультур ихоу аԥсуа ахеидкылара. Уа рҭыԥ ирхианы иаҟазароуп, Нас ара ахеидкыларақәа уи азы аус руеит. Са сеиԥш адәахьы даанханы, нас сара даара ҵуеит, санхәыҷыз ақыҭан Анқара уахь сцеит. Аха ааигәоуп санааи, ҩышықәсык ҵуеит ара сааижьҭеи. Сара сыбызшәа исдыруан, аҩнаангьы сымацарагьы саанхар, саԥхьа ԥсуак дааны ҳаицәажәозшәа ус исхамышҭааит, ус, Ус ҟашәҵозма? Аиау, аиау. Сымацара сцәажәон, сызбогьы иҳәон, ари ԥыҭк ихы иагхеит, ус рҳәалон, аха уи ус аасымҵар исхашҭуан. Инаԥҳа Севим Зерин Шамԥҳа лан лоуп. Лареи ҳареи ҳаицәажәараан Зерин лԥа Радаб Ганба ихшара лгәы рыладуны дрыхцәажәон аԥсшәа аҵара иахьадырԥхьало азын. Жәаха сыздырам, рызегьы ҭырқәшәала ицәажәоит. Аха Зерин дықәԥуа, Орали Зерин иқәԥуа. Аԥсшәа ддырҵарц, уажәы аҭоурынцәа ҩыџьа, Зерин лҭоурынцәа, Орали Зерини ԥсышәала ирацәажәоит. Нас, Рыхьӡқәа зегьы араӡәы Рара ихьӡуп, араӡәы Рашьа лыхьӡуп. Рыхьӡқәагьы ԥсышәала ирацәажәоит. Ҳарманҭыԥи ақыҭаҿы ҳаҟазаара аамҭа даара имаҷын, мышкы шьыбжьаанӡагь ҳаҟамызт. Уи аамҭагь аҿы иалагӡаны, ҳәарада, зҭыхра ҳахьӡазгьы маҷуп, аха ҳазбоз аԥсуаа ргәашәқәа ирҭыҵны аԥсшәа ҳарҳәон, иҵегь ҳаицәажәарц, ҳаибабарц шаҳҭахыз, даргьы аҩныҟа шәааи шырҳәоз, ҳамҩа иацаҳҵар акәхеит. Ақыҭа Ҳарманҭыԥ инхо шаԥсуаау иаразнак иудыруеит. Избанзар, ушырбалак, шәымҩахыҵ аҩныҟа ҳәа иуԥылоит. Заԥсуара згәадуроу, имыӡырц иахӡыӡаауа Ҳарманҭыԥеиаа убра ишынхо еиԥш иааганы Аԥсны инхозарц агәаҳәара акәын зегь реиҳа иҵарны иаҳныруаз дареи ҳареи ҳанеиԥырҵуаз.